Indik. Wénten kayun sang amorang. Inggih, aturang titiang wénten pikayunan Ida sané ngéngkerang jagat. Ngupadi jagaté trepti. Ida pacang ngardinin jagaté mangda prasida rahayu. Sakti pinaka dasar. Sané pinaka kanggén dasar, nénten wénten sios wantah sakti. Mangda jagat sida lantur. Mangdané jagaté jati-jati kerta rahayu. Parajana kasobannya. Asapunika taler kramané sané wénten ring soang-soang kenas, mangdané nénten kirang sandang pangan. Silih asih. Saling tresna asih, saling sabayan tata, ngadi kasentosan urip. Rikala mapalidabdab kamargiang sané kabaos wana kerti. Tan tios nyatnyané sané katur ring ia ia. Mangda sari setata. Tetujuannyané mangda alasé setata lestari kantos kawekasan. Tan tur maning nénten ja ngametuang blabad agung. Mabaokan iraga patut upapira alasé. Iraga mawi. Yén sareng sami sampun maparidabdab asapunika, jaga nénten wénten bencana sané ngibén iraga ring alas punika. Pinaka mertan jagaté. Parama santi.